Horas selamat hari Minggu Manginang. Tajo wajo mangedeo buk pede nomor 477. Tabuka wajo buk pede ta nomor 477. Oh Tuhan kisah tomota Maia sarang roh
Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Guar ni minggu ta sadarion, ima minggu pa 20 dung Trinitatis. Manang hasitulu sadaw ni debata. Doho topik ditangihod debata do tangyang ni naposona. Tapuji matuhatta, mared de mahita sa bukoy de nomor 2 ayat sada sahat tu ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni rohana sumurung do, sude akka na mangulahosa, hot do baritanay rodi sa leleng ni leleng na haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alay dio dingi hodo akka na marhaposan jala na maporus tuho, alani rohami tuho, mga sahon asini roham, sayunang tulak kami siya julom, akup ni leod di hami rohan nagirgir tu mangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sarva
Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik perjolo, au do jahoba debatam, ninna debatatta. Dang jadi marakup au benomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jada dang jadi sumanonmu, manangahan na di bono gijang, dohot na di bono tongaon. Rodi na di bagasan aek na di torunitano, yang gotunggabi si sobbaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, ay honaw hum na dosugut, akka na marsine yang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naunomari maula hamu nasa siulonmu. Alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di nonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bayani do ubay na di paso-paso debata Jehovah, ari paradianan nay jala di perbadiay. Patik palimahon, ikon pasangapomu do naturasmu, asa martua ho, jalalileng mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo magkatidak kon hata na sututu, maralohod do nga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripa ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behapa dok ni debata taringot tupat nasa pului oddo. Au do Jehovah debatam ninna debatatta. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akka na sugoroha diaw. Alay, asido rohakku di akka na maribu-ribu. Akka na marhurong ni roha diaw. Naso mga laosi patikki. Atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Aku
madosat tatuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hodo na patupahon hasasan ni dosa di hami halak na dangulon. Marhite-hite anak kahulongan ni Roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsak ko dosa nami. Say sahapi matubaga sa rohan nami hasasan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na bade. Aso nanggang gurohan nami diasi ni Roham. Alay asahot rohan nami marhaporsyaon. Laho manggotap pun nasa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahat tami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringo tuha sa sanidusa. Ala ni pangalosiot tado ubay tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatot tado iba na mabugang. Apetu iba na pisang-pisang perhitian ni hasonangatta. Jalabinahin ni bugang na malumitahilala. Hasangapom ma ni debata na digidyang. Amen. Epistel di Arminggon, dienet sian Jakobus 5, mamukka sian ayat 12, sahat tu ayat 10, tajahama marsika soring. Alay parjolo di saluhut na aliak kadongakku, unang hamu manolon-nolon, manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asing pe, alay hatamuna, olo hot may olo, iya hatadang hot madang, asaw nang madabo hamu tu bagasan uhum. Molo adong na marsahit di hamu, di joma akasituan ni huriay, asa ditangyak ko ni bana. Di dapol may bana doho miyak marhite-hite guar ni Tuhani. Atong masito potado sa mahamu, dohot marsitangyangan, asa malum hamu. Na margugo si tutudo tangyang ni partigor, molo di haburjuhon. Dungi diulahi mamartangyang, jala dilehon langiti maudan, dungi di patubuhot tanoy maparbuena, ima sahatna, mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen.
hinatidak ko mahaporsiyaw tay, songan na hinatidak ko ni dongata sa haporsiyaw di sandok portibion, rap mahitamaddok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan, nato mapalangit doho tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyaton di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpazal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa tuwono toru dung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siyamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, di sima ibana mulak mangu humihalak na mangulo dohot na mate. Aw porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dia sasani dosa, dohot dia tay na maddok, mulak mangulo sogok daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema korsian ina maranata diuduti manong dohot ama partukon.
Tabegema tikting namasa di huriata di mingguan tanggal 2 November 2025. Na parjolo danak masorang. Di basa-basa hotuhata do sadadak danak di keluargane Amang David YM Hutapea SH enangi boru simbolon SPSI sadadak danak bawa na di hari Senin tanggal 20 Oktober 2025 inganan nasida di Jalan Pondok Ranggon RT 03 RW 01 nomor 54 Manang Wek 2 napa dua hon naneng marbagas na parjolo tik-tik parjolo naeng majalo pasu-pasu pabagason maha monangan butar-butar anak ni amang situa pardomuan butar-butar tubuh ni inang marolok boru sirait ruas ni HKBP Durenjaya Resort Durenjaya Distrik Sapulusia Bekasi Sian Huta Jalan Anyer Sada Blok D nomor 345 Perumahan Durenjaya Bekasi Dohot Orwana Carolina Casanova Boru Nenggolan Boru ni amang Robert Nenggolan Tubuni inang Ellen Boru Panjaitan Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Masjid nomor 50 RT 06 RW 02 Kelurahan Muncul Manang Wiktolu Pamasu-masuod di Patupa hari Jumat tanggal 14 November 2025 di HKBP Durenjaya Resort Durenjaya masuk pukul 20.30 WIB napa duahon tik-tik parjolo naeng majalo pasu-pasu pabagason ma Hendrik Maulana Hutajulu ST anak ni amang Manuara Toni Sartana Hutajulu Nahinan tubuh ni inang Ida Konsiah Boru Sibarani ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantung Sian Huta Jalan Tanah Merdeka Gang Ali RT 010 RW 04 Kelurahan Rambutan Dohot Orwana Deborah Agustini Boru Manurung Boruni Amata Levrin R Manurung Tubuni Inang Manuntun Boru Lubatoruan Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Rawabola nomor 16 RT 02 RW 07 Manang Weksada Pamasu-masuod di Patupa hari Sabtu tanggal 22 November 2025 di HKBP Cijantung Resort Cijantung masuk pukul 8 WIB napatuluhon tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu pabagason man Niko Andreas Parhusip anak ni amang Bokas Parhusip tubuh ni inang Rauli Boru si Hobing ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Gang Sakura RT 07 RW 06 Kelurahan Munjul Manang Wek 4 Dohotorwana Gokmasari Boru Lubatoruan Boru ni amang Paian Lubatoruan tubuh ni inang Alinda Rusbina Boru Hutasoid ruas ni HKBP Parsauran Nauli Resort Parsauran Nauli Banualuhu Distrik 16 Humbang Habisaran Sian Huta Huta Baru Tapanuli Utara Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 2 November 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB napatuluhun Parguru Malua Dohot ibadah khusus remaja Sadarion Minggu tanggal 2 November 2025 masuk Mamuse Songon Nasomal Parguru Malua masuk pukul 10 WIB ibadah khusus masuk pukul 10.05 WIB napapaton maka tidak kon hapersiaun khusus Sadarion Minggu tanggal 2 November 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB Patupa ni huriata do maka tidak kon haporsiaun khusus tu sahalak ruas ni huriata ala naeng marhasohotat napalimahon Dewan
diakoni seksi sosial. Tabuan mari tangi akta karuas ni huria na di bagasan persahiton songon natar surat di tik-tikta. Na paunopon panitia tahun transformasi 2025. Hari Sabtu tanggal 2 November 2025 patu panu huria do pembubaran panitia tahun transformasi Pesta Gotilon Dohot HUT ke-46 HKBP Cibubur maringanan di GSM Gloria lantai 2 masuk pukul 10 siang WIB laos tiktingon ma nagabe undangan tusude panitia asaro madohoti ulauni. Napapituhon panitia pembangunan laporan perhepengon panitia pembangunan Boy Mata Jaha di warta naung tatiup B napawaluhon sumbangan sian ruas tajalodo sumbangan sian ruas ni huriata ima pinjam pakai kursi 500 pieces tu haperluan Pesta Gotilon ni huriata na di tanggal 26 Oktober 2025 sian keluarga ni amang Insinyur Kasim Majuntak inang Boru Panjaitan sian Weksada mau lihat ma di pasahat huriata tu keluarga naung manupahi tu hatama nama masu-masu nasida na pasiahon majaha surat sian kantor pusat HKBP ima tonani rapot padi tahatopan HKBP. Tonani rapot padi tahatopan HKBP tanggal 27 satu tanggal 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Mandapoton nahina holongan di Bagasat Tuhani sudi ruas dohot parhalado HKBP dinginan lebih. Asini Roma di hamu dohot dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia amin. Tapuji matuhata na mga ramoti rapot padi tahatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipoholon tanggal 27 ro di tanggal 30 Oktober 2025 na didohotan ni 2007 halak padita HKBP rapot padi tahatopanon sinodangan ni tema na tinopanay baru di bagasan Kristus di 2 Korin 5 ayat 17 manungguli hita sudi ia huria dada hola songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulaun administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mga uluidoi na toktong di pay baru to di perbadia gabe tinopanay baru ima mangulu di bagasan hamubaw ni rohana tutu naung takas manadikon ngulu naung liling jala papatarahon holong dohot hauduhon tu debata di sude rumang ni parnguluon subtemani rapoton mangodolhon pabua na tarjodo huria manuarahon suara panurirangon manang pastoral profetik naso jadi mauhum huriai marnida ragam ni ketidakadilan dohot haseseka ni natinopai ikon barani do HKBP pasahaton hati gorat dohot hasitongani asa tutiki naro terus mardala jalalam tudengganna parngoluon ni sude natinopai di bagasan hapor siaon na tugu dohot holong na mamulin di pasahat rapot padita HKBP tahun 2025 ordo suara ni hapor siaon asa ditutup pamarenta PT Toba Pal Lestari Manang TPL na salilingon macegudang manegay tobak nang manegay parsauran ni masyarakat di sadok tapanuliraya ia tano ay dolok tobak sungai natajalo siat debata di pateator dotuhita jolma asa taramoti jala tapauliuli mabuan hinadenggan ni parngoluon dada manegay marhite na holan mabuat parutungan ni ekonomi sabing alai asa tungtakas do di bagasan hapor siaw kita mangula jala mangaramoti sude natinopanay asing ni ilaos dihatai do taringot tu teologi eklesiologi HKBP namar pertalian tu cara pemilihan pimpinan dohot proses HKBP dihatai donang isu-isu teologi kontemporer songoninang penyakit sosial isarana korupsi judi narkoba perdagangan manusia dohot
hasesega ni natinopani debata. Nasa na dihatai dohot diputus dirapoti patoguhot dohot pagomoson ulau ni HKBP doi asa terus pai baru diri gabe huria nasatia mangolui hatani debata ukap lahu pai baru diri jalalam tutakasna pasahaton suara panurenangon marhite panidangion ni haporsiaon jala tarlumobi mangulahon dohot makangulhorca laos terpilih do dirapoti padita Dr. Hulman Sinaga, Nagabe Ketua Rapot Padita Manang KRP periode 2025-1-2020 sia. Tahirim do Ketua Naung Tarpiliti Gabe Tiruar di Toruk Niroha, semangat dohot parstitutuar di Pakobasion nalam tudengganna, ima profesional, profetik, jala na berintegritas. Di parrohai, di parbisuhi jala di patogude batama sude parhobas ruas dohot hurianai marhite ulaun pajouur nasahat tu hitabe na di pai baru di bagasan Kristusi. Seminarium Sipoholon tanggal 20 Oktober 2025 atas goar ni sude peserta rapot Padita Hatopan Eporus HKBP Padita Dr. Victor Tinamudan MST ditandatangani. Namangihut ruas namoding nunga marujungolu ruas ni huriata ima Aprilina Borusilaban ruas naposo tilahani keluarga Inang P Silaban Boru Hutasoid ingaran nasida di Jalan Kumis Kucing Sada garing 10 KPAD Cibubur RT 02 RW 07 Kelurahan Cibubur Manang Wekwalu moding na di hari Kamis tanggal 30 Oktober 2025 tu udean di hari Jumat tanggal 31 Oktober 2025 di TPU Pondok Ranggon Marningot ruas ni huriatana moding jongjong mahita salhuna. Ujung pardalanan ni ngolu di lungat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe di sadatiki tong do songon nasidai kon moding. Alani tok mahita marpakiri mon namangulu saleling di Portibion. Jalasai hobas manang sadihari pe hita lau mana di kota noon. Taingot mahatan itu hata di pangukapon 14 ayat 10 tolube. Martua ma akan amate di bagasat Tuhani. Olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian paruk kilo nasida ay namangihut matu nasida niula nasidai tabuan masude keluarga nang sesolhot natininggal honi dongata naung jumolo modingi asanggiat matuhata namang apuli nasida alani martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, marede mahita. Sola
mahita. Songoni matikting di minggu tasadarion akatikting namangihut boy mata jaha di warta nong tatiobe tuhat mama masuk. Tabigema korsianui 2 diuduti manong dohot korsianui 4.
Mari dehita sebukwede nomor 755 ayat sada do saterusna. Puhut papungupelian sada A sada B.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha persiaon hata ni Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu pa-20 dung Trinitatis imana tersurat di buku ni si Nehemia bidusada mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Nehemia sada ayat sada sahatu 10 sada tapai hutihu madibagasar rohatabe. Oma akajamita sia si Nehemia anak ngisi Hakalia masa do di bulas si pahasia pa 20 tahun tongonau di huta Susan di bagasa jabuni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hahanggiku rap doho deba bawa sia Juda gade hupauso tunasida pangalaho ni hala Jahudi akana malua akana teba sian halak natarbuang doho pangalaho ni Jerusalem dungi ninna nasida matuau pasi ni jolma akan tinggal sian halak na tarbuang marpardangolang godang nasida diluati jala marhaurahon ay nunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi duku bege baritai hudul mau laos tumatangis margudopongau pola nania leleng jala marpuasa au doho martangiang diado panibohi ni debata na di surgo nikuma iale Jahoba debatana di surgo hodo debatana tibul jalana sokal na toktong marningo pada dohot asini roha tuhalak nama kaolongibana jalana mangaradoti yakatonana sai patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihot tangiang nginaposomon nahutangiak konwaeng dia do pamih borngi doho arian mangodiho kala Israel akana posomi huhut au manopoti akadosa ni hala Israel akana hubai kami do pako nangau nak pino paridamang nunga mardosa hami tung na marrohamago situtuhami marparulao do pako ala sohuradoti hami
tona aturan doho uhum akanatinona hommu tusimusa na posom alai saingo mahata natinona hommu tusimusa na posom ujunanidokmu molo ditutuk kamu mardosa paserahokku mahamu tu tonga-tonga niaka bangso alai molo mula rohamuna tuau jala diradoti dohot diulahok kamu akatonakku naktuk sura nau ngabolok kamu saharo di ujung langit sai papungokku dohamu siani jalamulak kamu buanokku tuinganan naukku pilit bain inganan ni goarhu akana posobo nasida tongon jalabangsom nau pinaluami marhite-hite hagogon godang doho marhite-hite tangammu nagogo sahali iale Tuhan sai patinggil mapinggolmu tumangihot tangiang inaposomon dohot tangiang inaposom akan alomoroha marhadiarat tuguarmu sai manupa maho dilakkan inaposomo sadarion asa jupangan asinirohau diadopan ni rajai ai si tahu anggur dirajai doau ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion turpuk jamitata sadarion ima tangiang ni Nehemia mangodiho bangso Israel tuado pani debata akapasi-pasi lapatanna na tinggal lope di Jerusalem adorak so dibuat tuha buanga Babel na tongon waing mga dopiarsak paru kilon na borat di Jerusalem jala si Nehemia imahala Israel naung dohot tarboan tuha buanga Babel jadi akamanginang songon nataboto najolo heado bangso Israel bangso satu-satunya bangso na pinili ni debata gabe bangso na gabe anaknya tarbuang di habuanga Babel lobi hurang 70 tahun alani takang jugul li rohana sida tutuya tarbuak pe bangso Israel dang nama bolokon dang napamateho sakap rencana ni debata alai habuangani holong ni rohani debata do itu bangso Israel lau mangajari papitahon haporsiaon ni bangso Israel bangso na pinili nai tuturo di sini pilih debata Israel gabe bangsona gabe anaknya heado marpadan marjaji debata doho bangso Israel jala bangso Israel doho debata paboa ikut terus nasida masih haholongan jala holongi rohana sida pe ikut songo kolongi rohani namardonga saripe debata ma panguli Israel berworoan alai dalam kenyataan jodoh Israel marlaka pilit meninggal hode bata Jehovah
nama kaulongina sidai jala marsoba muse tu debata nasing debata ganaganan jo do bangso Israelon dang mangoloi dang tuduk tu debata Jehovah alani gabe dibuang debata nasida tuha buang Babel lebih hurang 70 tahun doho do si Nehemia na tarbuang tuha buang Babeli dung diha buang Babel si Nehemia gabe di pabaki ibana pejabat di harajao di Babel ima di harajaon Artasasta ibana mapos ni rohani rajai mangatur nagabe si panganon ni rajai lapatan na nakpe di habuangan anggo si Nehemia tunga pala marolopolo boroha do pikiran na salelek di habuangan ala pejabat ibana di harajaon ni si Artasasta dangarong na hurang sudah lengkap di ibana gabe haposan haporsiaon ni sadaraja nak pehala Israel ibana alai dipilih diangkat ibana gabe pejabat di tonga-tonga ni harajaon alai diturpuk taon dinarosi Hanani pabuahot tu si Nehemia marukil marsa nuai kala Israel na tinggal lopi di Jerusalem jadi akamanginang tikitar buang na jolo hala Israel tuha buang Babel dang nasahali maboa sude tuha buangan alai mardeba-deba ilo nanilo nga diturpuk taon pasi adong go pena tinggal di Jerusalem na tinggal di Jerusalemon tung mga do piarsak paru kilon nabora nuang aha masalah nan yado panasida parjolo sahali masa pembunuhan massal godang jolmai na bunuh diri unang apaladoho tau tuha buang Babel tumago mamate di bona pasugiton tumago madi sobakkeku ujungnya masa kepembunuhan masa akapartangisan masa hapogoson masa muse robang sonasing naing manggulu artanasida doho mangusir nasida holam mabege baritai marsak marukil margudopong tumatangis jala martangiak si Nehemia tuadopan ni debata mangalualuhon sudah ke situasi na marsaki lapatan nak pepe jabat tinggi si Nehemia dan tidak mau tahu ibana di naniadopan niak kadongan dan idok si Nehemia abu apa tahu halai si pokok ngau pejabat tinggi di sonak so haribo-ribo anau godang artaku dan inaibana alai botul-botul marsak si tutu ibana mabege barita ni donga sabang sonai di Jerusalem alani say martangi yang ibana tuadopan ni debaka dangadong gogona mabay manang nasongod dia dang mangalualu turaja ibana dak tunagogoni portibion ibana mangalualu alai holat tu debaka do ibana martangiang pasahaton elehelek pangiduana asa di palua debata bangsa Israel na teba na tinggal lo penuaing di Jerusalem ima secara khusus turpuk jamitat tadi bagasa tikion hamuna kadongan lambat lau di jolo ni turpuhon dia lusi debatado elehelek pangidoan ni si Nehemia sada tiki gabe ditugason Raja Artasasta ibana gabe gubernur di Jerusalem lapatanna gabe adok kesempatan di bana mabaina kanaulina dengan palua hodonga sabang sona jala pajongjong pari ni Jerusalem hamu kadongan dia mana naik sirohono ni turpuhot tu kita
parjolo sahali tatiru masih Nehemia peduli ibana dibereng ibana akan hacit natinaon nya kadonganna dakola di dirina sadiri dipikiri ibana ngurwon dakola na perlu tu dirina disarihon ibana alaidoho tibana maparrohahon akan masa natinaon nya kadonganna naik songoni mahita parjulu sahali na naik pangidon ni turpuk tau unang maholan nariko dihitabita pikirhon alai doho mahitaon mamikiri maparrohahon akana humalia kita unang maholan nariko dihita talului di ngolutaon alai doho mahitaon manarihon nang ngolu ni dongata heahudo dijamita kwa kamanginang molo dilihat Tuhani balas jokta marhita kaulota molo dapota na kapasupasu pehita sasitonga dang nahola dihitai nunga dibai debata akka poste ni contohna dapo gaji hita siang gaji tai ngadiatur tuhata otu gereja otu persikolannya kayanakon otu adat jalai kopasahatot tarui dang nahola dihita akan ada potitai alai parhitian ni debata dohita gabe salura berkat tuakana humalia kita alani doho mahitaon manarihon mamikiri akan arikot tuakadongata unang mahola diri tabita sarihon ido nani ulani sinehemia dang hola dirina dipikiriban au cugari hola dirina dipikiriban buape taho halahisis pokok ngasona ngau di istanaon ihiam mani adohnonna ala yang go si Jeremia margudopong tangisi bana mangadungi bana martangi aktua do pani debata asa di padua debata aka donga sabangsona na tongon wang marukil di huta Jerusalem na paduahon gabi akasi partangi yang mahita songo si Nehemia martangi yang mahita di ngoluta di tonga-tonga ni keluarga. Buasai ko pangidon ni turpuho kita sa martangiang songo si Nehemia. Ala memang tangyang ido hosata. Tangyang ido napas kehidupan ni halak Kristen. Molo somar hosa behita sa tabi na mate do hita. Songo nido nang namartangiangon. Molo somar tangyang behita na mate do haporsiauta. Marhite tangyang go hita. Boy mga lualu makatai pasahaton nilihilik pangidwa tatuado panidewat naguda nga dingolu taon na naik si pangidwa tatuado panidewat debata matabay pos ni rohata tu debata mahita mga lualuhon aka masala tantangan na tadopi idona ni ulan ni Sinehemia daktu nasanga mi portibion iba na mga lualu alay pos rohana hola debata ro na boy mabain malua do nga sabang sonay siya nakamasala tantangan. Songoni mahita. Hola debata mapos ni rohata. Tu debata matadualuho nakamasala tantangan ilihilek pangidua tatu akatik kinanang. Unang marpos ni rohahita. Tu akan naguguna sanga mi portibion. Parsatok kinado portibion. Name oleol songonarung bodongan na di portibion. Alay na hot. Hola tu hatairo. Alani tu Tuhanido si Nehemia. Pasahaton ilihilek pangiduan. Ala betul-betul pos rohani si Nehemia tu debata ditangihon dilihat Tuhani na pinangidoni rohana sadatiki muse gabe hona pilit si Nehemia gubernur di Jerusalem adok kesempatan di bana paulihon donga sabangsona pajongjong bagas joroni debata paulihon nang parik naung marok rob hati hai naung mabungbung ninna diturpuk taon asa dioloi debata kaile helek pangiduata iko betul-betul pos rohata tiban unang ragu-ragu hitam dido diturpuk taon para siro hado debata asido rohani debata di bangsa Israel jala di hati dako si Nehemia diingot debata do badan ni debata tu bangsa Israel terus doholong rohani debata
nang mida bangsa Israel. Molo mangado piarsak paru kilo pe bangsa Israel. Molo tarbuak pe sebagian besar siap bangsa Israel. Dang nama bolok ko saka mide bata. Alai holong irohani de bata doi lau papitahon hapor siaw ni bangsa Israel. Hamuna kadongan songo bangsa Israel ido hita. Hita do bangsa na pinili ni de bata. Dihaholongi de bata do hita. Marpada de bata do hotita. Na haholongan ni de bata do hita. Saliling nguluta di hasyangan. Molo masa pe akar sak paru kilon. Dang nama bolok ko saka ni de bata tu hita. Alai dada ni de bata do lau papitahon patogu hokka porsyauta. Torus do dihaholongi de bata hita. Manang di dia pe hita maringanan, manang ahape udah tasigano pari. Manang namarsahi pe hita, manang namaruktil pe hita di ngoluta. Holong gorohani de bata tu hita. Buktina dilihat de bata do pe hosa hangolua di hita. Hamuna kadongan dak tarasa balgani pasu-pasu ini Tuhan itu hita. Dilihat Tuhan yang akan rekoti di hita. Dipikiri de bata do toktong lau padua hok kita. Siana ka masalah tantangan natadopi. Sai toktong go dipikiri Tuhani mangubati mangaliak kamalumo dia ka parsahitota. Sahat tunuaing dihaholongi Tuhani dohita. Alani tahaholongi manak Tuhani. Tahaholongi maibana. Unakola majalo holok kita sia Tuhata. Doh mahita makaholongi ibana. Songod dia hita makaholongi Tuhatai. Dak pola do honota na holong rohata. Sai holong rohaku Tuhat tuho. Alai tapatudu hom maholok tai. Marhite na tok kita. Uduk Tuhatana. Rade suruonna. Jala taulahon. Akalomone rohana. Torus do diulahos sinehema. Lomone rohani debata. Nak pedi harajau babe libana. Gabe pejabat tinggi. Dan lupa ibana. Di debata Jehovah. Nama kaolongi bangsa Israel. Jala ditangi hode bataro. Ili-hilik pangiduan sinehemia. Dilihat Tuhan ido muse haluaon. Tu bangsa Israel. Na mangadopi arsak paru kiloni. Molo marukil pehitan wang dingoluta di portibion. Alai kopos dorohata. Paduaw ni Tuhan ido hita. Siana kamasala tantangatai. Dak kahacito ni ujung ingoluta. Alai dibaliknya kahacito ni. Liano ni Tuhan ido. Akapasu-pasu akasilas ni roha di hita. Ido nanaing dohono ni turpuk taot tu hita. Alani marpos ni roha hita tok-tok tiba. Amin martang yang mahita. Ale tu hadebata manamina marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami Tuhan marhite hatam. Na pinasaha ni si Nehemia tu bangsa Israel. Jalaido Tuhan kurajumihami. Na katap Tuhami huriam lumobi di minggu nami sadarion. Marhite hatami Tuhan dipaingot Tuhami. Asa tok-tok kami Tuhan. Mangalopit tangan. Pasahaton ilihilek pangiduan nami Tuhan. Pos dorohanami Tuhan ditatap diberi kodo akapardalanan ningolunan. Alani Tuhan suatu katami tu bagasa roadot pikiran nami. Asa marura marparbue hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu dihami. Lau manguruti ngol-ngol nami tu akatikinan yang ro. Nak tu akatikinan yang ro pe tu hatok tonggo pesihol rohanami. Tok-tong matuha pakuling ngolunami. Asa hatami Tuhan nagabehad da nga batabat di ngolunami. Asa unang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di minggu nami sadario Tuhan. Secara khusus suwa kami tuadopamu. Akka pardalanan ni ngolunami dohok keluarga nami. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami be. Pada wakarsak, pada wabatabak, pada parsahitos siya tonga-tongani keluarga nami. Tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha dihami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nang akayanak ko nakapahopu pe Tuhan. Nau pinalumehomu di tonga-tongani keluarga nami. Manang di dia bina sida marenganan na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida saluna.
Molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham. Ramoti nasida labor hado lamulak sa parsikolana. Buka rohado pikiran nasida. Asa takas diatusi nasida. Aka parsejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong musela banasida. Na makakalului makalujaho parbinoto ani. Molo na mga lului karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham. Di tahun 2025 on. Saya patongo matuhana kapar karejoan na hobar tu nasida bi. Asanggia doho marolo polo marlas niroha nang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo petu hatta baya kapasu-pasu silas nirohai. Asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Atong ho matuhadongan nami mia maringana di tonga-tonganya kabagas nami. Baik na kabagas nami tuha bagas silas niroha dihami lungobi mamujiho. Pasu-pasu keluarga nami. Pasu-pasu akaparianak peron nami. Pasu-pasu nang akanahulahan. Asanggia marhitiak kaulaun nami. Saha pasu-pasu mitu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuha di minggu nami sadarion. Nunga hutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Gudang na naiksilihon nami si pangidon nami tu adopamu. Tarlobi matuhan las rohanami. Di nabi nasa basahomu sadada danak bawa di keluarga ni amanami dapit hutapea inanami nang boru sibolon asiro hap Tuhan di anak kon na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nasida pasu-pasu iring-iring togu-togu pardalanan ni ngoluna asanggia musega beruas naburji sitiruon ibana di tonga-tonga ni huria pargogoy nang natoras asa margogo nasida manogunogu dana hiho Bartolomeo ni roham. Suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion. Dia kasakap rencana ni anak doho boru ni huriam. Dinanaing mamuka pardonga saripeo tu akatik kinanaing ro. Tarlubi matuhan di sihamonanga butar-butar. Doho orwana Caroline. Kasano paboru na inggolan. Suak songoni doho di si Hendrik. Maulana Hutajulu. Doho oroan na Deborah Agustin boru manurung. Suak songoninang di sini ko Andreas Parhusip. Doho oroan na Gok Masari boru lubatoruan. Asiro hap Tuhan disakar rencana ni anak doho boru ni huriam. Sai pasu-pasu menasida diakari nabi nuhul lasida. Pakai mahuriam HKBP Cibubur na meton. Parhitiamu mangapeho pasu-pasu nasako itu nasida. Asa gaberi pena tar pasu-pasu ri pena berbahagia marlas ni roha nasida tu akatik kinanang roh. Nak tu akatik kinanang roh tabaya ka pasu-pasu silas ni roha ini nasida. Asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Nang akaulau nakapesta ada dan naik patupau nasida. Pargogoi hasuto parana doho parboru. Asa margogo nasida tuha patupa kananak si patupau nasida. Hobar tulomo ni roham. Suak songonima Tuhan. Nang ragam ya kapakubasion aka pelayanan. Nanak patupau ni huriam tarlobi di bagasan nasa mingguon. Sermon BPH, sermon lansia. Sermon parhalado, partanyangan uek. Partanyangan remaja naposo. Latihan-latihan kur. Diakoni sosial pembubara panitia pesta. Asiro hap Tuhan disudiaka saka rencana ni huriam. Atar lobia kaulau pakobasio nanak patupau ni huriam. Pasu-pasu huriam mangulahos saluhu nai. Padawa kaulau ni siboli smolo tungadong nanang manggugay huriam. Asanggia sonak soharibo-ribo kami marolopolo marlas ni roha toktong mamujiho. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion. Tuku hamuliate hokami. Pasu-pasum na balgana pinasaha mudi huriam. Boy mardala doho dengan pesta na pinatupan ni huriam. Na di hari minggu di Gor Ciracas. Sonak sohari beruberibuan. Marolopolop sude ruas ni huriam madohoti pestai. Alani Tuhan mangalopitanga kami makamuliateo sude pasu-pasumi. Pos rohanami Tuhan. Dia kapanortoro na kaparedeo pamujon nami na susadiai.
Jalo mai Tuhan puji-pujian nami Tuho. Suak songoni Tuhan molo tungarong akan hurang lobi. Dia kapangala kapamereng ngami sa lilik pestai. Au po ni Tuhan tulau parasian ni roham. Asa una nga kay gaibe pangabati dia kapasu-pasu na nang liano mo Tuhan ito akatikinan ng ro. Suak songoni ma Tuhan. Huha muliate hokami. Naksubanga siya ruas ni huriam. Ima Tuhan sian keluarga ni amanami kasih majuntak. Inanami ng guru pajaitan. Na di pasaha nasida tu pestai. 500 kursi. Gabiboy hupake hami Tuhan. Di pesta puncak na hupatupa hami na di hari minggui. Asirohat Tuhan. Huwa kami keluarga maksima jutak tu edopam. Lam tabay makapasu-pasu silas ni roha di nasida. Iring-iring togu-togu nak pardalanan ni keluarga nasida. Asanggiat pakatikinan ng Roma lulupolo marlas ni roha hami toktong mamujiho. Suak songoni ma Tuhan. Nang dia karwasmu amanami na nami parhalado. Namanupahi ulaoni. Napasahato nakahamuliateon. Aka komitmen doho dana talangan asiro hat Tuhan sai pasu-pasu akan niuda nasida asanggia toktong marolopolo nasida marlas ni roha toktong mamuji pasangapoko pos rohanami Tuhan leano mumusia kasilas ni rohaji nasida asanggia marhitesiani Tuhan lam ditada nasida asidotolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tuado pamu akadongan nami ruas ni huriam. Namar ningot dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun katutubu doho ulang tahun pardonga sari peon. Taka susah dari hami Tuhan tup pasu-pasubo. Aka umur nagajang na pinasaha mudiamanami nanami ruas ni huriam. Alani Tuhan mangalopita nga kami makamulate ho pasu-pasumi. Jalamangido tuado pamu. Nakpa katikinan ng rope Tuhan. Lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida. Tabay gajang umur hahipason. Asanggiak marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huwa kami tuado pamu macai toropa karuas ni huriam. Na di bagasa parsahito di bagasa tikion. Tarlobi ma Tuhan diamanami naposom. Amak situa emersiahan sianwe 2. Natongon wengok nami di rumah sakit Ciracas. Nang dinanami inak situais pakpahan boru purba. Sianwe 2. Natongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagas nasida. Nang diamanami amak situais siregar. Wek 2. Natongon wengok nami di rumah sakit Ridwan. Nang diamanami amang kama nulang wek 3. Natongon wengok nami di rumah sakit Pon. Nang disimetiu nadadap wek 7 natongon wek pemuliha di tonga-tonga di bagas nang dia manami amang je abarita sian wek 8 natongon wengok name di rumah sakit Pasar Rebo nang dia manami amak te sirait wek 10 natongon wengok name di rumah sakit Pasar Rebo nang di sielkana Simamora wek 10 natongon wengok nami di rumah sakit Permata. Asiro hap Tuhan. Disudia kadongan nami namar sahiti. Nungatung lo janasida na mga luli hamalumoni. Nungatak kaci dia nasida alan yakapar sahiton nasida. Alan itu hamanga lopitanga teka hami ruas ni huriam hakabepe Cibubur. Mangido mangelektuado pamunabadiai. Surduk kotanga munabadiai. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tangami Tuhan. Saha jalatari parhamalumon masako itu nasida. Masih holope hami Tuhan liano mo kagajang umur. Liano mo kahamalumon. Asanggia tuakatik kinanengro. Malupolo marlas ni roha hami toktong mamujiho. Pasu-pasu akaubat na pinangan nasida. Pasu-pasu akatangan ni parubat. Asanggia marhite boy tumibu bolok tanggal parsahitoni sa pamatang nasida. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tuado pamu ruas ni huriam na di bagasan arsak paru kilon dinaung jumolo nyala boru na hinaholongan nasida
Sia tonga-tongani keluarga nasida. Ima sia prilina boru silaban. Asiro hap Tuhan. Disude keluarga sisolhot. Nati nadikon nidongan nami naung jumului. Suruh todim nabadiai manorang rohado pikiran nasida. Asaunak sa itu matangi sunang mangadungi nang madele nasida. Alian dia makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu. Dia kasilas ni rohan anak patongono mutu nasida tu akatikin anang roh. Apuli roha doho pikiran ni sudina marsak. Leana kapasu-pasu silas ni roha. Asa marulupuluk nasida tu akatikin anang roh. Satokin nai Tuhan. Naing mula bemahan madapot to nakabagas nami. Asiroham dongani ramoti hami di pardalanan. Pada wakabataba padao parmarahan. Palas rohanami ano Tuhan. Boy pajupang dohota kanawa olong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami. Ramoti dongani pasu-pasu hami. Tabaya kasilas ni rohai. Asa marulupolo pamitoktong mamujiho. Jalo matuhan ilhilik pangiduan namion. Marhite-hite goarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede 497 tapasaha mapelean na paduahon.
dehonaya sada laos jongjong mahita. Asini rohamu puji Alaho manubusan Lipai solo aku Kami sorangan uang Inganatmu rohan nabi Tondini mangguhi Makedohon mulut nabi Kami ulami Ale de bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silele na denga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajaomu. Di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni Tondiro di pamataku Osadomu tututi Rodi sadu ataku Umasahan itu Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai sau malomoni roham di Banua Tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari. Sesa madosanami. Songo panesanami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai honora puna haraja Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homadame na tutod di munabi. Shalom. Sonang di ampuan mahu di tangan
maso nang diampuan taho Dusun inagogo di tuane Ingat mani matang dumangkuku Nang pojok rani nang ledengi Bukit naik pujianmu Tuhani Nang pojok rani nang ledengi Bukit naik pujianmu Tuhani Suarani ono purun naik Masari ngerti ang kamantikun Nanto gogo di simapay mo nangin May masangan sunit to surgoi